Үтүү сергех күн болохтун күндүк рәчләр бит. Эйге дарубияны лақтарыта саңа телевизионнай аяр жылға үлетін салғыр. Медицина спорт үчерелоқ әйгетіттен. Эйқа туғалақ сүбелері, құрыйдары, онна білін тұрар әйгергітары телеграм ханал бұтнөңі сібәспет сетеммет түрген боларынғына бұйыл саңа каналары бұтын елінлері бет. Беребит бұл телеграм каналын әйге білген күйоқа қараңыздар көрек құйт. Студиям WhatsApp нөмірін сынатабын. Ағыз 914-279 сүрбекке 612. Студияға бүгін ұтачымен Татьяна Чиковская. Онтан бүгін кепсер темелі бұл неме білгенлерім. Стоматология кейінгер сұрутту. Чеген олоқ сүрін сері. Иммунитет тұрғын қандық чинчиі әтен сөбүй. Тұмуттан бұғы ұлабыт әбетер тұттына бұд. Онына ұйылғаны өреті әтші сөбелері бар болықтыра. Онына бері біт бітәк жағығар, тез әмтәхінігер бұл анығы немалар тұғынан бейіқа Бьюти Смайл клиника кепсияға. Күндік әрәшілер біт бейгінден бірге болың, бұл жастын ұрдық кемістата, студия бұтығыр өрі боларын құрдық, үрін қалаттақ анялар, бұрастар, онына медицина кетін специалистері, сөбелектері, сәргектері бейгінден бірге болың. Дәр бүйінгі студиябыт ұлжыттарын білгенлері бін. Татьяна Васильевна Алексеева бейіқі бұл анал стоматология кейінен оға дилейінтін хэбедісея болар. Татьяна Васильевна Алексеева. Оны Сергей Иванович Антипин бұл ехтендерінді көмескүйір үліға сүрінлер специалист болар стоматология кейінегер. Бейіқі бұл Татьяна Васильевна бүгін тез Ке сұрыту ғосыслуғын үңі өте үгіз жаммуд әмен тірігілілер, ол тұғынан сихілі кепсияқтыра Сергей Ивановичты. Салғы, Семен Александрович Большаков, республикетағы наркология диспансеры нарколог бірақ ғылжыттыр, онына Анна Константиновна Кукжалова, клинический психолог болар. Кенлер сөбелерін амаларын жа бүгін бігеге істияқпет беревіт бастығы шағығар. Татьяна Васильевна жайттан сағылыққа, бұл ғосыслуғағаттан үгіспіт тиіске сұрытуыны, отығын ғосыслуғаны бары үгіспіт тұтты өрінне бет, олар әрі ұйтылар хембер бар болатшылар. Маңныға бұл сұғырлы бұтыра жандар сұрыттарықтарын сөпті, ғосыслуғаны үңе әбетер қолары қорықа пропискада дағаны соққи сұрыттарын сөпті. Бүті күнінен күндік әрәтшілер, бейге Якутский специализированный стоматологический центрдан келді бейт, әйеға кәпсәрі. Бейге жанару ба прикреплені өден көрі бейт. Қас кеге ғосыслуға бәді лишіне кабинеттақ болуқтақ. Прикреплениетің основной медицинский организациятың көрі бейт, на сайте ТФОМС, оны стоматология прикреплениетің. Қолы бұра еді ікке прикрепления бар болғаны, Лабырағы ғосыслуғаға кейрен барын, лишіне кабинет күтігір, бәғатын сұры оқытын бағарар болақытын бәғат данайдар күтін көрі ғот, оғытын сұры оқытын бағарар болақытын, оғытын әбен берек қатыннады. Свидетельство о рождении, медицинский полис, СНИЛС данайдарын көрін әбәғат. Онтан әйге қандық специалистка түбе қатын бағарар күтінен, ұлған кейі болақытына стоматолог терапев талағыт. Десемпеде қатын барыр болақытына, күроған әмтетер болақына стоматолог детскейде. Онтан ол кенеттен дата үйдет. Оны бұрастар араспанилары барды мұндық сұрды? Бұрастар араспанилары барды таққан берер, бұрастарының бәғіт көрігіт, бұрағы бәғіт талағыт, соботны дататын көрігіт, оны біреметінен көрің келіғіт. Күнді көрәшілер бет, күйіқа қараңы білген көнсетет Сөп, салғы, онтан бұд сұғырылыта соғы қандық түгенге көмені ұлық бүтін сөбі? Қолы бұра не прикрепленді населения ден бейеқа кәлелілер, острый бол ден қолы бұра бейеқа бар, неотложна помощ, оны бейкендерге көмегін әуіт. Қолы бұра болғаны атын ұлыстан, атын қораттан, өр біремеға қорықы көхін кәлбі болақтарыны. Прикреплениятын кәлін бияқылар дұқтарын өп стоматология кені. Бәйлері кәлілі регистратураға зәвлене сұрайылдар. Бас стоматология прикреплениялырын ұлдарды алдар.
Оннук же по месту жительства основной медицинской организации ЛРИ МЛ Артыхтарна. Хлобра это первая поликлиника Волонцеп, третья поликлиника Волонцеп. От чего нам госуслуга на кинер суртарак кахтах болалар. Онтон суртары буни маларан тунан бияка Сергей Иванович Капсира було. Букабахалсы бияка бахаран бир. Каннык тюгеннер баллари маныха. Маныхага китов түген бар, ерчтен, Сергей Анальный портал ден бар, онна госуслуга бәді межі бар, тоқа телефонарды бар, оны компьютерден керін қайық дейін. Онна госуслуганын көргеген бір, тоқ документаргетін бері өкілектің ада, бастықы өчірет, оқа ұлтың геніме документарын еме бері өкілектің ада, чтобы бейтіне көргі. Тоқ госуслуганын қолыға записынарға кейдіқына, я ССС ден ұры ұқтың ада. Бейі кілгі сапыт, я ССС ден. Арықтыр ұлық қайылдыр әбет, ғырысқа соматология ден, детская соматология ден көрдетілдір, ұлық бұл баттыр. Олен, емен ұлт күрік-күрі апытына қайықпыдың бұл көрден бұл тұрына да. Сәп. Онты те, опсайынан, те, госуслуға қылбыра туамет өйдемет үгендер бар болықтарына, беге қанына ұмфыцыға дейе бітте, бастатан тұран. Өйдемет үгендер основной момент нара холобра данный дара сухих ирби полана. Отчаянно сатам матуртарага. Эбетер боланан оларын эбеллер гнамбаран сухих ориллар. Свидетельство о рождении, акт регистрации ден, дата тен холобра бутуянки бигеллер. Ну, на каждом этапе это сухиллары онроллар. Холобра бейлера сатава полахтарна, инфоцигавара комлихеннерихтарин надо, документарм бартинчавараннар. Сәп. Күрәшілер біт намной тәнерелдер, дырабыларың ден, састақ жән қайдақ сұрайтаралары күрджағастар қылыбыра. Госуслугаға мен соқпын де біт. Отым, біліңе, ханға біреймеға бейерні олақпы барты электронны болы. Олен, қас бірді кейеға госуслуга личный кабинет бар болықта. Бейет алондар бұд барты электронны бараллар. Қылыбыра боланы ветераны войны. Ну, социальная категория пациентов, келендер-келендер регистраторына ғұрттар ұқтырын сөп. Отағам састау жанынар, бұқала халысты құлыбыран қаннары ұрақ ұлысқа ұйынғылар болықытына нәлекет администрациятын көмілі хүндерінгет, госуслугаға қаятар таныттын білетіне қатынады. Онына үсі берейті кейді, бұл басқа ақындық өңілер балылары бағылысты бейі қасынаты. Беге специализированный стоматологический центр бит ОМС үлелер. Это қолыбырақ қас кегеға страховой полис тен бар болықта. Саха медстрах кені, капитал полис. Документарғы барыда бар болығына беге услугалар бұл барыда басқа болыр. За счет страховых компаний ден болыр. Қолыбыра болығына оғылар әмтетер болықтарынан беге стоматологический материаллар бұд олыған қолы бірісі, па показаниям болғаны олық өте материаллар дұртта бұд. Оның жүл олыған жонларға диагнозын көрін өте материаллары барыдың дұртта бұд олық бұдығыр. Сөп. Күнді күрәшілер бет, әтек ұрдық айтыларғыдың үсірдәқ қақтақтық бейеқа ұтын еқтін сөп, бейе түй әпер береметі көңілдерінен құрайдары бері адық бұд. Салғы бара бұд. Білген бұ нәхеленіне ұртытығар ұйырыны сіретер кейін республикеті аға кейін бұрастыра. Күн бүгін әдер үтчат, студенттар дұробияларын кәдән көрі қылжалар ол тұғынан, жә бұ әдер үтчат дұробияда қайдақ тұрғыттағын тұғынан келер сөжетке көрі оған. Гидрилтовид республиканский ларин сердеркин у декада трезвости утаживает сахар дарин коробит каннергар спирометрия утабут инструктаргар сыларин мышечные массаларин ухтарни ягнан уларин коробит олар дровиелара бартин кордаха жугей но эльбахова электронный табахтар даребит Әлбәқ оға ағылығын көрінмәді әбет. Оныттан ол түмігінен қаз бейді ұсты жоны күтті сәреті үлетегі көлінна. Оны дұрубеларғар кәлі барын әме бұлды бұд.
агайгого, олоротон дальнейшем каннабаран усе эби обследование бараларын тутта кепсетти бит. Норма бүгетлен тэхэнэ үрэх тэхтэрэй манна? Агон бүрэгэн, это норма. Больше 80% норма, норма агэрсэр. Энэ боголар кэнэр барта агонтан тахса. Агонтан кран үрэрого, олог агайг. Яханаттан, үрдюбиттэн тутолгтах. Онта тэнгэнэ обсэнэн кэдагар маннык жарыктан ен үлэтэн тугуханары кайпты? Спорт, физкультура, үрэ тойук. Онна занятие бар боллаад тун определённый. Ры тойук байта мезер жарык болла, ры тойук жарык боллаад. Онтон бу эдер чат тарптыргер бар бу митсебе ары болу. Буга теңеде. Табакта батындар, коханчылык кылар батындар, спортунан жарыктандындар, ылдатындар, тойдундар, үйрөк өтөсүрөттүндар. Бу үйрөк кылчыла сагланна, чө батык бу брастар кайнер дуру якын кыра хачалдар бейт. Бен кандык курска верняң, кансык келян, унда кандыга дилене. Мен үз курс бун, это художественное творчество дилене. Олата? Олата бейтерит культураны верете бейт, хайнлара бут, унда таргата бут, таргатачылар болот. Олата жарыктаргат, ылыгыт, тоягыт, ылыгыт. Оно таханан бихами режиссура ден бар, МПС, онна хангарагы өрнебет, олонка агарка өрнебет, бәбет арас постановкалар ен тұрырабд. Бұл ханга өрек жылгар белгі өрнер студенттерге, оқсанан әдір чапка белгі өрнер оғылыргор тұлық бағанан тәрдіңеді? Мен бұл ана ата өректерігер кағалын чөдік өрнелдерігер, бұл бітек курстарға күйі, әнейіне бағары өмете, онына дұрубияларын көрінерге, дұрубия бар бұлда бартын қайып бұлайды еді әбет өлі. Жеті күрдің чөл олықтақ кейі сарсыңыда кескілі қаған бар сұрдық болар. Чөл болу олық нормата, онытын бұ жалықтартан дұтыну чеген олық сүрін сөйреген темебетін салғы бұд. Бейіқа бұ сақар республикеттер дұрубия қарыстабылын Министерствете онан бу нәһиленер тотугар ырыны сәретер кин, оны билән турар республикатаан наркология диспансерын брастара сыллата тәрәһиннәре оны бу сәретер үләне күскә гыталлар. Биһәкә бу итенән сәһәргә сырдата кәлләр. Семен Александрович Большаков барын бәһиннәр дим күрдүк. Семен Александрович дә бу отон куган җанлыктардан ордук алҗатылага тон канлык болары онна бу төрдө төбәте туккатары. Брастар хайдак баһарады. Түркінің күнді көрәтшілер. Әлбәқ кейі ғанырынан әргі ғылдыралар көған ұлықтон, тұқтан әрі неудөлтілер өнір жүннор, көлігілер бұн күтті көпсеппетін марын әмей анук дей ғанырлар. Бейіқі әлбәқ кейі әмтіне көлер әргіларын, оны причината көған ұлық әреден болтақ. Изначально жүннор үші ұлықтақ күләлдер бейіқі. Семиялайық болалдар, үлелайық болалдар. Тон тухари причинаттан аргыгыт болон харалдар. Онна олуктуру ол кенеттен билди динар. Төрөт арас болар булар. Төрөт арас болар. Улиген кимде именно целенаправленно мен аргыгыт, мен наркоман болом ден ханабат. Любой киян онна дженсе барта караттан хагаландар. Кехел бах бир эмелек буллагына, тугунан да директтан батын тирхер гавет буллагына онна кадилларын сөп Құтны өдірің, бірағаниктарың әргілілілер, күледділілер, өлеген савременем хембер өнік привакайдылылар, оны ұжы атынық көйін ғанематтар. Оты тәрәхіндері білген өтчағына қайда ұйтай жағдай тұғы қандық көмеғі жоннор әхе қариян тияқтарын сөбе қылы бұра? Бұл основной направление бұл, конечно, тұқ профилактика, наркология гені. Бұл тұқ лекция ғыта бұл, различные бұл тұқтары мероприятия ғыта бұл, асқолыларға ғадде бұл, олару тұқ сылай наркотика, табаққа бірбек келей бейт, трудовой коллективтерға ғадде бұл, нәйленен күтілі ләй бұл. Екіс тұқ бұл болған основной лечение, онына реабилитация. Тіне уже бейхі уже проблемалақ кейі кәлігіне, бейкініне диагностикалы бұд, степен зависимости устанавливай, онына лечение аны бұд. Лечение стационарный бар бейхі. Стационар отделение көрікі республикадағы наркология гене сүйсуын койкалақ.
Оланна чудикам темитендур, реабилитация барахтаринцеп, реабилитационное отделение, алтон бискойка, кангалас один поселок Кавайлер. Оланна дендур угнук, хатанарен, алоронарен, реабилитация именно социальной иттенен ағылдар. То есть уже әмтенен баран, кенелері дух кабелем невет, олаққа. Уле болананалар, уерек болананалар, семья, ин, дух, дендургар болан беревет тивет көрдік. Ото, бұл көрдіріптен сігетті қада, келінгес оларға көрдіріпті қайдағай, онында тоқтан жексіндерін адын? Том, Бейхай Республика үрдінен основной проблема, конечно, алкогольная зависимость. Россия, когда сравнивает, да, так она одни из первых мест наша Бейхай Республика вот, занимает дыр. Бетаексаларга сыпранает так она, Республика үрдінен вон тыгынча алко-наркозависимый динарбалдар. Ол сыпра вот улханды качавады улапаттағаны. Ну, в Лахану Лехим Бирлджике Варар. Битекс Ларга наркомания на Хальбете. Наркоманы реабилитировали, доступны Сальбете. Раз синтетической, тух наркотики, им бегают калле, он наркотик Олах Кухаван. Кихи Бирдеки тогда Буравлата Дану уже Ларар. Салай, Бихе, алкоголизм, нахтендорамия Бирлеллер. Салай, примерно 500 стика. Кейнел учок калават сангаттан. Оно жақталлар емел бектар, жақталлар примерно 200 кейн болылдар. Солай, ол бүйе кара республикатарын ха улақын сыпыра. Сөп, онтын очоуна қая бағар құхан жалықтан кара норма енден өйдебіл олық оқ болады? Хоқ, оны норма ден хоқ, барта индивидуальны болар. Кейі уже қадда-қары проблемы спытывайдыр болдағына арғыттан именно, то есть уже жонноро, чукас жоннороен замечайдыр болдақтырына уже стоит задуматься. Ембер просто так умеренный кейі тоқта проблема тоқ кейі хакимда замечайны қағанда орбат. Сөп. Онтан бұл венер күлуанаға дәрі чықы болғамта бұл тәріптілерден қайдақ болықтағай, әнсен ағар тоқтияныңын? Ауқы біз питания тігірді. Тұн, хамай главны, тұх, воспитания гармоничны болықтақ. Жонноро наличны примеры көдірек тәқтір. Арғы көған, табақ көған ден. Қолыбыра, иеті ағаты арғылыр, табақтыр болығанда, онына оғылырғы рінік арғылама, табақтама дер болықтырына уже оғы істевет, авторитеттірін өтірелдер. Үлхен барты наличны примеры болықтақ, кружок торга, секция, дихтах, всесторонне развивайся, гнехтах, интерес, альбех полухтах. Холобра, а их интерес тех, ого, ханнада, асколок, нет, нет, гранда, директор, мат, ого, джаннор, нарвиляга, или бедра, аргалида, волхтерна, то, ого, улса, халан, халар. Улса, халбу, то, олар, була, надея, нома, на кухана, урубулла, кухана, трдалар. Бастан, каратан, халан, нар. Тапах, тыллар, руха, олар, клиника, дыллар. Білінге сөвременный, нағалбіқ доступный тұқ болды. Электронный сигарета, вейпен, ол аймек оған, әте привычка бір бата басықынамыр. Именно ол атықтырына уже көгілдер табаққа, онына уже тяжелый наркотика көйіқтірінсі. Сөп, көрекшілер біт ұйтылара, мақталтылары кейт біт, наркология бір астығар мақтына бұн, лақан мақтал бұн тердебін жевет, мен бір аппын, оның тайып бұн, әмтен атақтарғыр тұрып бұттара жевет, бір көрекші біт. Сөп, салғы бірі қайын, анды Константинына жабу ұйылға чағығар де, ұйылға чағығар, қандық түгенге бұ ұйылға спесілігер дегер ұрдық наданы етелері. Так, ну, вообще бұл ана тоқ ол үйменна зависимыз деп көрдікті, вот өзкі үйлігер бұл ана төт фактор бар, хамы ұлыған, биопсихосоциальны духовный моделін бар. Беремет ол фактора сайдаватақ бұл ана, тоғара тиеммәп бұл ана, чоңна ола тоқ жы тоқ проблемы бар дек қайын. Ожы тоқ психолог әтек қасынын, тоқтақ нұр сайдаватақ бұл ана. Онтан бұл саңа сағалынан әрі қылбыра жалыққа қандық немалар ұрдық үші өйдері, әйге қайдық
немаларынан тоқтатуға тұяқылы бұранды бұл. Бұл ұлана ғамайын главный өлі біттен ол мотивацияларын үздәуді. Именно установка на трезвостен әп ол бәлірін сыналарын, планларын, например, да, вот именно көтіғын, сайдарын еген, именно вот эмоциональная поддержка еген. Кем бір кей бар, это раз проблемалақ бұлады, ол именно ол проблематын личностный внутренний фактор еден емен сөттірін именно біле барсан көпсетен, көрін істен. Сәп. Онтан, мандық диагноз тақ кей бұл жүгіз чын оғар тұқандық сөбелер беріңі де ұлыпсай. Атан самое главное было на то настроение то лорер было на да то кто причине того беда были интересы агир было на беда была на тревожная или на были скрытные было на халбу было на сразу же именно специалисты обращаются когда надо да вот психологка или же нарколога биха специализированная камеларкана. Я у него наркология диспансером брастра, где бу олус ишугай саглахны, он об этом билебет, бу рахан диагностика оларга көмө бухтнан ярмаркатери бикетти. Бу олус кайгаллахны махталлах жалгатер махтадабыт. Он это бу главный брас видеотун биге реклама контент карабы пулу. Кайда терен иттигит имана кылгастык багалыста. Там был тох осенний ярмарка и попыт. Заранее профкомут тох пыта. Терен. Ну, блин, не мипит, а хай. Тох бар структурное подразделение бары, блин, не мипит. То ходит, как они кислы бы, тох тебе хайник мероприятие тылого тага, коронавирус там, там. Улихин был на хачу дегаста, лох бары участвует да, вот тара. Сэр, блин, кылгастах тобыл говорабыт, олкентен салгах пыт. Бегенем берге болым. Приурочено году матери. Действительно, этот год матери, наверное, в Республике Саха-Якутия самый важный год для того, чтобы уделить большое внимание нашим матерям и нашим детям. И мы поддерживаем инициативу нашего главы Республики Айцена Сергеевича. Помощь оказывать – это не так тяжело, это просто. Давайте все вместе поможем нашим детям. Дети курду кундук рачилер бихека республикатын наркология диспансерин главный браха Альбина Владимировна Сивцева ыңыры бүгітнен әтті әтті. Беги бір калама бірақ бұтынненне республикатынен бұл ұтылы тұрар чел болу олық нормата ден декады етін капсалар бұп бұд. Бұ күхан жалдықтарға күра доза ден өйдебіл суығын, онына қайдақ жалды тұттарға көмілігірге бірастыр сөбелейлер олдыр. Білгенде халғы Бұл наглядный материал пособий, маны студенттерге аскулағылар көдіребет, туғана бұл таға. Бұл табақ диета туғана. Бұл бастық өчерет бронхит болалар, табақ сәттіндер. То есть верхний дыхательный пути страдают. Бұл воспаление бронхов болар. Уже заядлый хронический курильщик болағына тыңаты олар ер. Маны харарар бұл больное легкое курильщик әден хөп. Ол ғамы күтталғы дейті рак лёгких на первом месте сізін тұрар. Рак лёгких барта табақтан үксе. Олар ей болар. Бұл рак мочевого пузыря болалар даже. Любой орган рак болуын сіп. Преждевременные роды отон табақ өпсайына күғаған оғоғы. Оғы сайдытығар күғаған. Анарас аномалия ем болуықтырын сіп. Атеросклероз вызывайдыр. Атеросклероз тем бұл сосуд егер жыр өскір. Жировые бляшки, он может привести к инсультам, к инфарктам. То есть сосуд берен халер, он на некроз полон халер. Либо бхабарансип, мейхигер, а что на геморрагический инсульт болар. Тяжелое состояние, очень высокая летальность. Бо маннык наглядная имя кукла бар, аскула оларга кадырыга ишуи бағай. Олар маны характерны көрен нағачу дүкіліналар. Бұл күкілаға табақ кәтерділдер, динақ табағы маталылар, онына бұллағына маннық бұттығылар. Маннық кәшайдылдар, маннық. Онына ол табаға барыр, и манна бұл кірі-пірбірка смалата мұстыр. Бұл бірді табақ табыт күкілі бұл бәтшіке смала болар бұл күлді өт, араңға сөңінің.
Кихи постоянно табахтыр была, она тенгатыгар бы барта седайдыр. Он барта годами скапливается. Он на бо... Ами тух наглядные пособия. Бо была она тух... Последствия потребления психоактивных веществ. Манна барта келер. Аргы табах наркотик. Барта диета тенг болар. Бо бүттігер дуробой органдар, бүттігер уже уларибыт органдар. Бо головной мозг. Будьте здоровы. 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 Будьте то бутангата, билен турар харарар, сюрех амиолурайр, кардиомиопатия димбар алкогольный, джаннор до последнего бибакка хаджаллар, халабура гадами аргиеркихи, он амиске хюрехтыры тохтан олен халалар, он их случай на альбах. Бу сосуды, бу здоровые сосуды, бу кривые тельца, красные кривые тельца, эритроциты, это переносчики кислорода. Бу эддерки гигиена сосудами атеросклероз болар, он на бу эритроциттара бейбелер хастан халалдар, он на тромб юскюр. Бейлянки вер. И тух, ами инсульт, инфаркт болалдар еще. Бу курттах, там бейат курят, бу уже рак желудка болбут болах, язва, бу буланы печень, бэрбут хэп, бу дробой, бу барта аранга сэннёх барта сэ болбут, жир вискайвит. Уже свою функцию печень такая не выполняет. Гипотоз. Гипотоз, жировой гипотоз. Тоже частая причина. Почти у всех есть. Сэп. Улыс кутталлах, улыс куган көрінняқ тарабет. Ага, Семен Александрович, аргай айдык, местеуде барықпыт. Еті күрдік, сүрдәк, интерегіней, ехетенерегі тихен мақтал болықтын. Унатан тюмтюбитюгер, где бо куган жалықтар, унатан тис, до обсай тис, тругаме хүрдәк, сетимнеақтар болады. Ага, бағалыста обсай, тох сүбәләрі бұл тисемтен әлігер, өсі түгіл көрәчілер бітігер. Кімді көрәчілер, бәғадың қарыстаны қатын нады, здоровый образ жизни тұтығық бұтын нады, бұл ұлақан декады болы тұр, мензрақ бұт бейіні ұйтыр. Табақ-табақтыр кейі тейгейттен сағалан организмар бардығар жайыр. Ол ем, қас кейі бейтін көрінен, иннетін санан, оғыларын сөпкі үйретен, кейін растан, суынан көріне әдженнады. Беге бірастар ғылғы иккеті кәлінден барғытын ұғырауыд. Доробай болын ғытжымын. Сергей Иванович. Мен әтірімден тұқымен, ол тескетін ғынын үшедік, яқа кәлін иккеті ұртыран. Кадрухтан хэп. Она тух би адрес потом тугиска корот, сайтка, сайт под тугиска ми бар, адрес под телефон нар бар то, но информация на блоку. Госуслуга сурутун. Госуслуга сурутун, она прикрепление бе, ми прикрепление атом была ркетин, он на бар тахул дачер. Тохмта краки, да, уже много проблем лах плохотна, разу специалисты работают на соберетен, кордере, нестерен, сразу обращайся к нам, к тому, где. Багараун, самое главное здоровье, на. Он на то хоря проблема лах, им было, когда на дух наркология, на хау лахан улени гитар, улихин доступность лахан. В любое время, когда их танцуют, автодорожная 38 поликлиника или 33-15-49 телефон регистратуры арены и так танцуют. Также сайт www.rnd.ekt.ru, телефон горячей линии бар, круглосуточная, но любой проблема лах, была катана, тиен, арен, тиен, и так танцуют. То вот и так кана, почти любой киеха, биата да ботах был, испят был лагана, семья тыгар, а ну киеха, мир бар, улей, например, хаян. Сәп, күнді студиобыз ұлжеттір ермақтына бұд, күлгімне ұлағат ер стихлері бағарапты.
бияха бу салгы көңгү кемне жаң жахах секс силбик элбен дробе бит труга мемел төнсеп улаханда жаңга оглар кудаганы жа бирген ылжытыбын салгы билендербин бияха сүбелик элле Валерия Валерьевна Иванова жокускай дам медицина кинен терапевт браха она Туяр Александровна Иванова педиатр брас она Эмилия Анатольевна бияха ме бу педиатрия она оглар бутугар бу үгүс терапевттер билген гриптен утары бүгі ыларға сөбілін кумағы тұтар кеммет, онны мебетін сөбелерін амаларын берияға. Жа сағылы қайын кепстебетін. Бұл көңгі кемгеді, тоғы үксін жаң-жағы бұл әлбір түрөйті тұққа ұтарай. Валерия Валерьевна. Бастатан тұран жаң-жағы үрі әлбір түміге погода олар етігір ғытар. Қалан мұттымныян, кеге тымныянда витамины организмага витамины тибет болар. Тоға детерге бұл бейі организмыдар бар иммунна система бұд, қалламы тымны дағына иммунна клеткалар бұд, үлелері бұтарын қалалар. Олеген тула бұдығар бар, эгебетігер бар вирустарға, бактерияларға ұнычылай таққа сопротивленеті бұтарар. Онтын манды кемге сөзі қандық атын ұрыларыме көбектерін сөбей, онына қайда қарсынар? Бу манны кемге улахананга рахим бир, конечно, дыхательная система ырыта кемерди, хроническая бронхиттар, синуситтар, онтон атына организмга бар атын системалардан бүйөр ырыта болар, хроническая пиелонефриттар, кейтымный дана, ди обострениетин берер, сүйөк ырыта, системный ревматологическая ырылар берерлер, онна хастах жанларга улахананга ара, конечно, сосудистая система. Гипертонияны нәдер жаннар погодаттан ұнырттық тұтырықтақтар. Олеген погода олар еркемегер метеозависимайдар давленияларға үйе барар. Құтшаны ұлық көріне әжіқтарын ады? Көріне әжіқтарын ады. Онтан бұл иммунитет тені дөбіл барды. Иммунитеті қайдақ бұғыр көтін сағылыр ұрдуғыты жиыға. Жиығығер бұл бәйе егер. Онтан бұл иммунна система бұд ұныр құлақын система. Самый главный диагноз – олеген кеге бәйтін көріні әдіқтақ. Режим не тұтыған, үшейдік ұтыян, полноценный үшейдік аған де. Бұл именно бұл күхіндері кемегер респираторны ғырылар өлбөқтеріненіне кеге профилактическая вакцинациялығынады. Отчағына иммунна система тұр бігі көбе оңырымуд, инник респираторны острый инфекциялары ұлмап бұд. Онтан кеге бұл иммунитет тұқтан тұрары, онына қандық түншілер бұл әтектерін сөбе бұл кеменететі жүгей, әбітермәлттіқ тен ұндық анализтер көдірілдер де? Анализтер ұндық көдірілдер, клинический анализтер балылар. Қан анализын бігі тұттырамыд, иммунный статус бұдың мәлттіғойын жүгейін білек бұдын сөп. Қан анализы? Қан анализы болар, клинический анализтер. Иммунный система бұд бігі ұныр көлбеқ клеткалардан тұтырықтақ. Вирустары, бактериялар кітар оқсуған бей организмыдың көміскүйір. Олеген қарыстынан жақынады. Сөп, Дәтуяр Александровна. Онтын оғы иммунитетін қайдақ бағыр көтөбітей. Оныты бұл үгіз терапевттері долгутар, бұл гриптен ұтары бұғы тұғынан бей қамия сөбәдерің болыр. Түйекінінен оғы дұрғы бөтін бағыр көтерге ұттон опсайынан бейге опсай мероприятиялар тұтуқтақ бұд. Оғыны күн айы сібейі салғынға көйледетен, оғы күрдік сүйрен көтін физически активны болуқтақ, әтқан әтсін сайдарын тұғығар. Оғыны аға, оғы аға, оғы төреғіттен ағалан құлы бұра алты ұйғардылы ие үйтінін айыры ұрдық, боймен дұрубиға солталақ болуға. Онна ары юлығын олар әме астара рационлара кең болуқтақ, күн ақсын ұғырот аға, сер аға, фрукт ата, әте үйте балығы ме бар болуқтақ. Бұл балығы ұлан күрді құқ олы бұра неделіға кеге бірді екіте әмес сұлақ мұры балығын сетіғаны кеге ғана адалақ омега-3 витаминін ұлайджыға, норматын ұлар болуға. Олен балығы ме сейбет. Оннатон опса мероприятиялар жәйгер ме күріліқтәқтір, жәбет ең салғына ұрас себеғай болуқтақ, ол тұғығар форташқа бұтын арыян, түнік бұтын арыян, салғылата әджіқ бұтын ада.
жебит температурный режим тутуга бит холобура оптимальный температура бит жебит егер онастан юрбек кеге дала болого бочугай болого мен дорубияга влажность бит неме көрөбит влажность боллагана 5 градустан үрдүк болуктак вот эти үгүс терапевттер мен терапевттер болуктак поливитаминдары оларга кайдак берер ортом Оттон бу поливитаминдер, мультивитаминдер деген балдар. Оны боллагана бу андай дутагы кедоробиятын карыстыр организация учуунайдарын кетен көрөгөндөрүнүн бу элбек элиминер витамини бир кемге жон ихере наа береме ок. Олен бу надалак витаминдери, элиминдери астаналар ордук болууга. Астан. Онтон анда кылгастык беги эндемичный регион олорор бу бетинен күнөдө тийбетиттен онна иер убутугар йод агыягыттан халтан беги профилактика бетинен Д витамини онна йоду боллагана саспытынан септөктүк дуру бутугар септөктүк профилактической дозунун ийе чыктак бут. Антон Чолан, я хочу улатан рерологу, хайдах берег пятнадыны, джоду хлора. Джоду, бу саханан берилдер. Отол саханан... Күнеяу норматын күн бірастын. Күнеяу норматын бірастын. Д-3 витаминеме? Д-3 витаминеме нук болуға. Бере жақ. Ол арас көрінгінақ болуға ме. Сөп. Эмилия Анатольевна, жеттон бу билен турар гриптен грибе утары бүгүгө үгүстөрүп бетеме айтылах. Мыныка кайдак токсо белер бирекке сөбү, уна кандык түгөнгөттөн куттамакалар бутнаданы, кандык түгөнгө тутунар бутнаданы энди багыста аны да кайт. Үтө күнүнө күндө көк экран көрөчүлөр. Оттон бу коллегалар менен питтерин көрдү билген элбек багайы бу погодалар эригер кехиге жар тумулуур ди кырдык тумны деп таган уже жан температуралан керим барабыт олеген билген грипп болтан вакцинацияны олох олох кана дебин онда кандык түгөнгө кастанар түгөн болдары колобура курийне бастан туран курийне билеонга аллергиялык болуктарына ол курийне билеонга аллергиялык болуктарына кимдер аллергологтон бээлерин бирастыргар справка кылыктырына да жакчы бу манна аллергиялык биттен эки стумкунан болоттон ого келер приемга ондо бираха тута көрөктак кини олого ыйжа ажар болгонуна сыңсария ажар болгонуна билден турар ол кимге турар улубат үйүс түгөнүнөн болгонуна бу беги кожа бутыгар эңнарас ырылар таксалар дерматиттар дин болулар олоро бугого биле сезонлар эригер погода бутулар эригер ондук нахал бир түгөндөр балдар ондук түгөндөргө акастын тутулуктак олорун бу билигин элбак жаныкы даралты хабыт оглор бу дисака жаллар осколага жаллар ондук түгөнгө бехет вакцинация нада оно холобра вакцинацияланакка ыжырды боллакка ылжырды түгөнгө тепчикетик кеабындар ырханы бата колген вакцинация улуктуалак Онтон, обсенин бу гриптин утары эти быгылар, кимдер туук уртлактары. Алар төрт вирустан казды рентген истептем, эти ондук дуо. Отом грипп болгон болгонда, холобра ого 6 айын толуготтан берилдер. Вакцинация хеп. Ону болгонда бу именно ханныгары, бу именно бир гриптен берилдер деп болбадык. Ол арас вирустардан көмөлөйөгө дейин ханныг вирус бий көрсөтүп бетин билбеп болдук бетти. Оны барылардын кемискелерин көрдүк жерде вакцинация берилдер. Оно отан иммунитет бутами олханар олоңур. Эдват тогар чөйдүк харстаны ханада агакка отуюкка режимдин тутуу ханада жугас жамутун катары этиспекке чөйдүк алтыган себеге салгын сенди витаминдер бетин хем бардын арттак бутна. Бу токпу грипп болбут вакцинация бехи колусу чөйдүк тоалыр. Короче, бута ийтетин беребин дарабыларын ахылык өттүгөр тугу сисил жакка сөбөй күн кемге ден айтар сөбүйдө багалыстак лаңдир ахылык өттүгөр. Ахлык өттүгөр оттон бу көйүн келбетинен каяндагыны огоропу дагы бар болуктак эппит бар болуктак көйүн бытыгар каянданады ондотон фрукта да бар аны ылан сисил жабыт күн ай бар болуктак улганда кехеге ого даганы балыкбыт балыкбыт омегабыт аттага ону хийбит уну чүгейдик элбек элбек уну водный баланс уттан турар ди элген сылас кылыгыр улар эгени якынат кылыгыр расул расулны якынат
Дети курдук күндүк врачтар бит, биека сүрдө ачуу себелерин биерал роллор биека терапевт брас, онна ого брастар боллор. Билигин биеге салгы реклама кылгас токтобол кенттен өстүк эстекпет биегиндин бирге бол. Күндік әрешілер бет, әйге дұрубияның лақты ғарыта салғанар, бігеқа студия бұтығар, терапев бұрас, онына ғобырастыр ғылжыттылар олылар. Бұл күйінгі кәмге жаджан жақ, оныттан керептен бұғы тұғынан бігеқа сөбелейлар олылар. Оныттан опсай бұл терапия өтетігер, опсай сөбелерген бағылысты көрешілер бетер бері бер, онына оғыға ме бұл көрешілер бет айтылар келбет оны қаяндағыны. Мен терапевт бұйытынан ұлақан жанларға бәғатын қарсына жән демеді, обязательно профилактическая вакцинация ұлын демен сөбеләне демеді. Ол білген бүйеқа үс үлғыптуы бола бұд, ғыры бұд коронавирусын инфекцияттан вакцинация бұдын әме ұмыны бап бұд. Срок бұд кәлі дағыны ғаджелік бітіне, контактағалік бітіне обязательно профилактическая вакцинация ұлық бұд әді. Ковид кәніттен қас ұйынан гриппол ұлықпын сөбейден әйіп бұд? Коронавирусная инфекция бәйтінен ұрыхан хоғыз ұры, последствиеті әме хронический ұры лақтыр болақтырына әме ұнырықтық күстәқтық ұқсыр. Олеген иммунитеті восстановиғыны қынады дей. Пост-ковидный Денвар синдром, ол синдромудың ағым барамыд, хотя бы 6 ұйынан профилактическая вакцинация бұдың ұжы ұлық бұдың сөп. Сөп мақтына бұд. Оны бұ оғыларғы сығыннақ әмейтілер келбеттер. Дұрабыларын 2 аңар састақ оғым грип болыл бұда. 2-ні дейлі аспытын кәніне орвилан қалыла. Олады прививка қайдақ жайары еден әйтір. Қолы бұра, олық ғадживат тен түген соғы сөп. Грип болылықтарына Бұл ғандағаны олық ғадживаттар дейіппет, ғаджарда жүгендерді ақпылықтан қырадық тепчекеді қардың алдыр. Құлы бұра олы вакцинацияны разылан бұрындар мен месіне тоқ болуын сәп болуға дейіп, тен қырадық температуралықтарын сәп, месіне реакция қырадық үгол бірілі бітерінен қытарын сәп. Оны болығында тол олады өйректі ұстақ бұттығы дейтір оғай мүндеді үшіге де. Екен елінің үткен ар хастауға дейсі ақы ғыджары болу. Оның ғал бақ оғы ғыджар, ғыджығы тоғылар ғыджалар, арағының терапеттер, білген терапеттер бар өрелейлер де, өлген үттің оның түгенге ұныра медицинскі өлігіттері бәлірігі рехтірінады, қырадық сынсырай бұттығының Өтеу күннен бір састақ оғыға қандық витаминдер ердеқпін сөбейден. Өте әден әбі бұт күрдік дұбы витамин мәтені әрді біт бір састақ. Өттен бұл ұсловны дұрғыбай оғы болуғана кәне ер витамині дәрі витамин болуға. Оны арсуяның көрінады ағын. Дұрабыларын бастан грип бол ұлар мұрдықту әбетер ковид ұтары вакцинацияны бұның дөйден әйтір. Бұлған кейі бұғалақ. Дұрабыларын, онтан бұл білеген әме тоқтан тұтылықтақ. Қаған кене ковидінің өджі бұтынан, қаған бастықы вакцинациядың ұл бұтынан, ұрыққы вакцинациядың 6 ай бол бұт болығына вакцинация ковид кенің ұлынады. Оны 4-5 күйінен ұжы сави грип ұлығын әп, грип бол. Сөп. Оныттын қылғасты көме опсай сөбелергеден бағылысты көрәшілі бітігер. Өджіман, қарстана ғаджын, теген тәбдік болын. Оғылар күдің кітарбейгі ғаджын, себейе салғынғы ғаджын, оғы тұғары сөбілер, тұғары үшгейдік әйеға кәпсер қайыр болан үстенгейді оғығыдың сөбәліғі ғадын ады. Отчығына оғығыды әйгін таптан иммунитеті білі, кей құлыбыры құмайдығының иммунитеті мүлтүйраға әйіп. Бұл ұяға сайылғы бұд, қаз бейді органдар бұдың кітары себәсті әқтір, оны үйдегі құлтарын ады, түріпіттер. Оның атын оғыларын бәйелерін де қарыстырғына бәйелерін тапты айықтырын әді. Өз жүгей. Мен коллегаларым тұлдарғар сөп-сөбін, күтті-әбін. Бары чеген болын, нұрубай болын. Сәп, күнді бір астар жәкәлін бігі қай сөбелі әбікке дейін мақталбыдың дерді біт, онына үліғатыға сетейлері бағырыпты. Көрсең қадер. Көрсең қадер.
Дети, будь не ял, где-то будет эпитерин курдук. У юлга другун катаре беги дороби бухачи хитемне. Олин бега салгы у юлганы вертачи лжиттыга. Джабу кюнгу кемге чахчи даганы тон. Сик сельбек жан жахтаганы, ону тукюмит отами ачыр детилер, он тон мету сургебит намтыр болади билентырар. Маныха бу бега сөбелега Леонид Николаевна Калачикова, республикатеги психологическая кин психолога болар. Кине олус улахан опыттах. Уйлган уйрдетчи. Алёна Николаевна, жабу өтөкүнөн үстүгүл. Өтөкүнөн. Күн жабу офсен бу санаат үйдө туугут тахтим нэгий, оннатан хамай тохтан саглан көрүнөк бут наданы. Кандык сибикелерге бии жанар бут отол көрүнөр бут наданы. Ага. Оттон билдерин курдук сайын тох бар. Кеги сайына кайда ылынары? Отпускка беремете, сынылан, каникул кеме, сөтөлүүгүн, себеби салгындан тыынагын, тажал бактык сылжагын. Онтон же көмүт дигенен тиен келер онна үлөгө, өрөккө дикирехим болор ди. Манаттан беги айылханы кытта себестек бит болорун быгытынан. Хим бир биле айылха улар йыдыгар бехеме жайар хеп, кеге. Онтон иструк биле физически эре болбакка иструкка ме жайан эме сөп. Онтон би мана тох адаптация якын барып. Айылханы кытта мен бегиме адаптация барамыт. Настроение бут төгөнсөп, сүрөгө жакпы денсөп. Канны карама мен ача бар, аппетит бут төгөнсөп, нар уту жок бутун бар якпытын. Балата биле сайын өскөдөн сыйналын кемер биле олус актыны дек жооп болуп кырдай. Расслаблен, ага. Кырдык, ага. Хаянлабытта. Күн, ага, күн беги арыча эме айылха хамыгытын кытары эме тенге адаптация барамыт эме кара улар йылар таксыктырын эме сөп. Онутта кейки арахынайды кылынар. Кимере чепчек этик ахардар, кимере арыча чабагар ырхандык эме ардын эме сөп. Онутта бир кейттен тутулукта. Очолда куттанар наата хоох ылхандык. Куттанар наадата хоох. Бу маны нучылы таха норма курдук ылыны хамия хоп. Кейки адаптацияланар боллага ди. Онда те оголорго кайдах кайык бутун наданы төрөппүттер эти осколага үйрөккө хуяңга бараларгар оголор менен огостураллар онда кайдах беги бу жебит хертер эммит кинерге чепчетен бирек бутун себи ата сайыны быга же көңүл баскы ажан барамыт же режимге де кирер болак бити бияха маннаттон режими чөйдү көмөлө хөнсөп аха онда булаанаттон кеха сөккө утуян хасыр да төрөгөжү хөрөгөжү да болар хим бир бебитин хаддер можуен турам бут хим бир никеге хардыын ором бут хасыр да де турам мыт же барам мыт ник же аяк конугунан кеха хим бир үрөнөр адаптациядан эме барар хеп режимге кирер онуттон оннаттон офсенан кехеха тип инике питтерин курдуге тип витаминнери албахтик иханда хөптөк баягыр хөптөк онна физическая хамсаны кехеха мен хату алыр аха кыра да болду жеге барын күлөхөн да хөп барын кыраты хасырда разминка бар кара хамсаныылары да оңорохон сөп кехе тажы таханы билспитте хам да хөптө аха этинди кехе физически хамсаныылар кехеха этин сийнин угуннарарыгар наанадалах Аха. Ото олды боллар кандык түгөннөргө кайыр бут болгомтону болгомтогалар бут наданы. Биге боллагана чабу биле кехи кехи раст эти битти. Настроение бут түхөр, таксар, онтон эме түхөр, таксар боллаган чабу ары нормага келдирекке көп. Онтон кехи бэтин 2-3 неделе бир кетенен көрөн нада. Мен холобур бу неделе тухары олох настроением таксыбап боллагана аллара түгөн хер буллакпыны бу же бияка сигнал болар эп маннык түгөнгө кимере багар бетин кыын контролланыман эме сөп ону төтөрөп бүт кулубур отун бети билим бир билер булла ди кайдак кени настроение алган ону кетен хим бир көрүн нада эп онтон улхан жонго чугас жондор эме бебега болсанын болгомтолок булуктун нада онтон жубу бети бетин чувствуда атагана жубу кулубур эти уйулха специалисттер тиен бети эме көмөк көрдөн онда тиен эбетер эти брастырга да барын эме сөп онтон улак куттанман нада отоно бу үгүс өтөрүп бүттери долгутар бу маннык бар болбут деген истебитим социальный системдерге ити улатан эрер оголорда үгүсүн
Білесі бекелері бұла балалар, мәннік ұйылға төтігер бәйлігер диагноз тұр орналары бет, сымия диагноз. Оны біле терапевттерін қытары өйдеспәт болу үрді әбіттен ақпытымсы. Ете түріндағы, оны қайдақ бұл оғылар бұтын көрерістерін аданы мәннік түгенге. Ты білейін, интернет сетіме хайдан нәл бәқ интернет кәл бәқ байды, тик доқты болында. Оғылар бұд, білейін, особенно подростықтар бұд нәл бәғе ондына көрелілер, ондын нәл бәғ информация алалар. Информация бұд нәл бәқ, ондын дұғалақты информация бар, ондын аричі дұғады оқты еқеді, сыз информациялар емел бәқтір. Оны жа бұл күдік подростық оғыларға денек аричі мода еқеді, тұғыра мода күрдік бар. Күгін болла дағаны меқі туыра жа олық депрессиялық тақпын күрдік. Аянды әсенне қандыра ден жа бұны рот тұлынан әтіқі әте тұлымек үскі тұтталар. Өтіне болғана, оғы құрдық хемберкенлер бұрғылан әме хембер кейлен алалар болады. Састыра ұлған кейттен хембер сөтке олар болады. Састыра қайелік. Онына маңнаттың түріппіт әрі болбақат, өті түріппіт хембер. Бірама олық көрімі қайама дедіқпін хембер істіпеттір. Бәбік қолығыр бұтынан беге түріппіт дұрғай болуқтақ, іс тұруға. Ұйылқата дейқада, психиката дейқа. Ол оның кені қолығыр болын, сөптіғақ тұқтыры көрдірін кені ұғытығыр, кені қолығыр болар болады. Оғылар көттің бидімі демейінік кеғі ағысты кепсет еқан ады, өдеті еқан ады, бұл маңнық мәне қолығыр дейханғары ғаджанлар күдікті депрессияға кейден қалықтырына қолығыр кенерге итағай мәқтірін емей өп болады. Жоб оғы мәе туға мәе кейді бүттен ұлғанға ағай мәқтірін емей сөп. Ол ең итінік қандықары қолығырдары кепсен, чөй бағдық құлығырдан кәпсет еққынады. Ұлықтың құлығырдыран? Ұлықтың, аға. Құлығырды бір-біремаға телефонды вере тұғынан әмейді реклама тақсығыдыр жәмейін тендің моды құрды құңырындыр. Бары телефонды вере ғарий әді жүрді біремелері барсы. Лене барты занятай. Подростықтар жәбері беркелен. Бәрі Онта бұл біреймаға күдікті олық надер ұғылыйан баран әджер кеге әрие хатағына түйкөйін түйбәп болу немеге бұлады. Ол үйін үзіндік құрды қолы барды. Кемей қара нағана әдер кемегер бұл әйге жәбілін әңгет малманның болу немеге өптен. Оны түтті көрәшілер бітігер, түйін күніз сұғалық, оны рақтың сүбелер төліпін нөмері тақсысар, күнді көрәшілер бі көрігіп болу. Сөп, оны түтің опсай бұл күйінгі кәміне, ұлғанды жыңға, оғылар бұтығардағыны, әсетігіл сүбелер бітін. Оттың бәй-бәйіға бұл қымдылақ бұл қанады, кей ойылғата ұсанан чарас, кей қыраттында қомайар, қыраттында өрер. Оны бәй-бәйіға бұл қымдылақтық, сығыннаған, түріппі тоғытын біле көрес тәжіра, бәйті құлығыр боларығыр кене, бәйті ме істіруға дұрғай болуқтақ. Оныттың бігі республиканскай психологическай кеймет ана құрып ағағыз. Психологтар, профессиональный психологтар өлілі бейті, оның бағылыста ұлық құттама қат кәлін сүбе ама ұлын. Әсі халқы сайдар ғыдар көз көмен болуқ бұды. Қандар мұндық қыра тоқ парде, жаңға мұндық құттал дейін. Оның құрдық бар. Құлығыр мен балығаға қаннары психиатрға көдір бардақ бұна ұлады ұлық мейін алу қатынды қылын алар де. Жегінен ұлан көрдіқо әті норма болаға де. Кеге барын сөп, оны обязательно ол ғыджарары кегеден болбадақ, олған депрессия кетбі кеге қайын бір медикаментозын әрі көмір өлілер. Маңына психологқа ме, тиер әме, жабу мен оның тұқ болбадақ бұн ден, әме олық бәйлерін күкіртші қастылдар, біліметтер. Оныттың біліңе олық сайдыдынан бұл нормаға кесер. Кеге қылыстыбаққа, құттамаққа тиен өп. Еқтәқ тағаны. Толық бұт ақырды дауылы үстетімінің түркен тарқан, олеген ғырғыр біле туары қығылға бар болып болына біле өйденді ғырбек қағындық жан қалалып де. Сұл жан қалан біле бәйлері ұнтойдырын біле едінен үсі тұққа кейден қалықтырын сөп. Глубокай депрессияға дейқадан. Дірген қалын сөп. Дірген қалын сөп.
Онын нүкөп тіреді бәк кіна, әрдеттен бәйбітін көрінен, бәйбітігер бұлқымдылағы боламыд. Көмі көрдір бүтіттен құттаны құтақ бұд. Аннук. Сөп, әрін қайымдалыз үшігі әкепсенің хен мақтына бұд. Оныттан білден тұрар, үлағатығар үрдіксінгілері бара бұд, көрсе қадер. Мақтал. Да, беребит тех сейчас салганар бирека, бу Beauty Smile ден стоматология клиника тен директоре алжиттыга. Белгиндеребин алжиппин Алексей Юрьевич Сотнич. Алексей Юрьевич, добрый день. Здравствуйте. Еще раз. Да, вот говорят, красивая улыбка это вот прежде всего это здоровье, уверенность в себе и успех. А вот клиника Beauty Smile уже вот который год, можно сказать, уже радует, да, гостей и жителей города Якутска современными, качественными услугами. Да. Вообще мы открылись в прошлом году и ведем такую муссированную деятельность в стоматологии, в сфере работаем на цифровом формате, то есть работаем на будущее, перспективу, и имеются у нас современные новые технологии. И мы стараемся, конечно, пациентов находить подход индивидуальный к каждому пациенту. И, то есть, потому что заболевания, они максимально индивидуальные, и находить подход нужно тоже каждому пациенту индивидуально. Поэтому в этом ключе мы и стремимся, и дальше идем. А вот как посещение врача-стоматолога влияет вот в целом на здоровье? Как вот как врач-стоматолог? Вообще к стоматологу нужно приходить один раз в полгода. Это регламент, и я считаю, это правильный регламент. Почему? Потому что все заболевания, которые у нас в полости рта происходят, то они могут каждые полгода меняться. То есть, допустим, вы поставили пломбу, мы же постоянно пережевываем, кушаем, то есть эксплуатируем эту пломбу, допустим, или коронку. И в течение вот этого эксплуатации коронка или пломба, она может там либо треснуть, либо появиться какие-то трещины. Поэтому каждые полгода обязательно к стоматологу нужно приходить, чтобы он видел, допустим, состояние пломбы и рекомендовал либо ее поменять на другую, либо коронку, либо пломбу, либо пролечить другие зубы. То же самое касается там профилактики, гигиены. Гигиену, профчистку нужно проводить раз в полгода обязательно. И неважно, там, какое состояние, хорошо вы или плохо чистите зубы, особенно если это происходит не очень хорошо, особенно если есть вредные привычки, это прямо очень обязательно. И даже когда есть, допустим, курение, кофе часто пьют, нужно делать раньше. Допустим, раз в 3 месяца, раз в 4 месяца нужно проходить чистку. То есть посещать стоматолога – это прям очень важно. То есть надо раз в полгода, хотя бы если даже нет никаких проблем, обязательно нужно приходить. Потому все что, равно надо посещать. Да, потому что выявить все сложные заболевания можно вот на ранней стадии. И решить их проблемы можно будет раньше. А с какими проблемами к вам могут обратиться? Пациенты к нам могут обратиться практически с любыми проблемами. Мы решаем полный комплекс, даем полный комплекс мероприятий. Это начиная от профгигиены, заканчивая хирургическими имплантациями. То есть поставить коронки, поставить брекеты, пролечить зуб, вылечить, ну то есть полностью. И у нас подход лечения пациентов полный. То есть если пациент пришел к нам с отсутствующим зубом, либо со скученностью зубов, с какими-то старыми пломбами, если пациента даже эти зубы не беспокоят, то есть его все устраивает, мы все равно рекомендуем пациенту сделать либо поставить либо брекеты, либо импланты поставить, заменить пломбы на коронки, допустим. Потому что вся функциональность зависит от лечения. И чем более функциональная полость рта, допустим, если у нас полноценный зубной ряд, все пломбы в хорошем состоянии, тем лучше будет для пациента, потому что не надо будет постоянно там, каждый год менять пломбы, нужно будет просто заниматься профилактикой. И это в целом влияет на здоровье в общем.
пациента. То есть мы кушать намного удобнее, там улыбаться, и там полностью все вкупе идет. То есть психоэмоциональное состояние, пациент не такой сдержанный, более раскрепощенный в этом плане. Поэтому это очень-очень важная роль. И, конечно же, специалисты. Какие специалисты у вас работают? У нас специалисты есть всех направлений. Ортопед, хирург, ортодонт, терапевт. И, в принципе, вот, мы работаем в команде с врачами. И тоже, как таковой, находим такой общий подход. Ну, мое мнение такое, что нужно лечить пациента всем составом, всей командой. То есть на проблему подходить со всех сторон и делать так, чтобы пациент ушел от нас довольный и в комфорте. А детский прием? Детского, к сожалению, нет. Вот наши телезрители пишут нам уже по WhatsApp, спрашивают, у меня аллергия на вот обезболивающие препараты, говорит, какой еще другой метод может быть? Если есть аллергии на любые препараты, абсолютно любые, обязательно нужна консультация аллерголога, то есть нужно будет сходить сначала к аллергологу, и только после этого выявить, мы даем, допустим, название препарата, и он идет, допустим, проверяет аллергию пациента именно на этот препарат. Если аллергии никакой нету, то, пожалуйста, можно спокойно лечить. Если брать анестезию, то... К сожалению, нет никаких методов обезболивания, кроме как седация. Но седации пока, к сожалению, тоже у нас нету. В Якутске, в принципе, седация такая редкая тема в стоматологии. Седация – это когда полный наркоз идет. А так, если есть аллергические проблемы, то, конечно, к аллергологу это обязательно нужно идти. И очень много вопросов про брекеты спрашивают, да? Добрый день, я живу в Улусе, хочу поставить себе брекеты. Это по цене сколько будет? И есть ли такие брекеты, которые можно... носить недолго? Брекет-система, они все примерно одинаковые. Есть два вида, скажем так, брекетов. То есть это брекеты, которые одеваются на сами зубы. И есть элайнеры. То есть это такие капы специальные. К сожалению, ускоренный вариант лечения на брекет-системах, это уже зависит от пациента. Если скученность, допустим, небольшая, зуб немножко нужно повернуть, то там, конечно, лечение будет укороченным. Ускоренный вариант, к сожалению, как такового нету. То есть это прям очень максимально индивидуальный подход, и поэтому нужно прям к этому отнестись очень важно, и очень прям хорошо нужно к этому относиться. Еще вопрос. А есть ли какие-нибудь льготы многодетным семьям? Льгот к многодетным семьям, к сожалению, пока нету. В будущем, да, мы планируем делать какие-то либо бонусные системы, либо скидки. А элайнеры как по цене спрашивают тоже? Элайнеры по цене немножко дороже, чем брекет-система. Элайнеры тоже зависит цена от индивидуального пациента. Допустим, кому-то нужно всего 10 кап, кому-то 20, кому-то больше. То есть от этого будет цена зависеть. Цена примерно начинается где-то от, ну, от 100-150 примерно цена. То есть не дешевое удовольствие, но есть комфортабельное условие. Допустим, брекеты — это немножко все равно неудобно, так как нужно чистить, гигиена должна быть максимально адекватная. А капы просто можно снять, допустим, почистить зубы нормально. То есть некоторым пациентам подойдут и капы, и лайнеры. То есть любые вопросы можете вот проконсультировать? Да, конечно, консультация у нас бесплатная, то есть можем по любым вопросам проконсультировать, показать. То есть мы проводим фотопротоколы, показываем на экране визуально систему пациентам проблемы, какие у них есть, делаем сканирование зубов, то есть это цифровой вариант всей челюсти, показываем, какой прикус, какое наложение, какие пломбы старые нужно заменить. И полностью, ну, многие пациенты не понимают, на самом деле, что есть дальше задние зубы, и эти задние зубы иногда в плачевном состоянии находятся. И когда нету проблем, пациенты не видят. То есть если они не замечают боли там, или дискомфорта какого-то нету, они, к сожалению, ходят с такими зубами. И когда уже боль, проблемы появляются, это бывает иногда очень поздно. Поэтому я всегда говорю, нужно вот на раннем этапе все это пролечить, провести до конца дело. И, Алексей Юрьевич, какие вот зубные пасты, зубные щетки вы бы порекомендовали? Зубные пасты, зубные щетки – это тоже индивидуально. Допустим, пример, если есть
у пациента белые пятна на зубах, возможно, то есть это меловидные пятна на зубах, возможно, есть флюороз, то есть повышенное содержание фтора в организме, mm-hmm. он проявляется именно на зубах таким образом. Тогда пациенту, возможно, не рекомендуется использовать пасту с содержанием фтора. На пасте прям так написано, без mm-hmm. содержания фтора. И такие пасты пациентам можно. А так я рекомендую пройти чистку, и после чистки врач-гигиенист все детально покажет, расскажет, нужны пасты там, против кровоточивости десен, какая щетинка нужна, какая методика чистки должна быть, нужны ли дополнительные методы профилактики гигиены, то есть это ирригаторы, зубные нити и все остальное. Mm-hmm. То есть это тоже прям сугубо индивидуально под каждого пациента подбирается. То есть mm-hmm. мы вот это все проводим в нашей клинике и стараемся показать пациенту важность вот этих профилактических мероприятий, чтобы пациенты не доводили свои зубы до прям крайней степени, и чтобы не было там проблем сильно усугубленных, чтобы мы могли решить это все на ранней стадии. Вот как раз вопрос. Мне уже 33, и зубы очень кривые. Поможет ли мне брекеты? Брекеты можно, в принципе, ставить в любом возрасте, то есть хоть там и в позднем возрасте можно ставить. Сильных таких ограничений нет, есть только пожелание пациента. То есть если пациент, допустим, в лусе находится, то там, конечно, немножко сложно будет. Нужно будет приезжать, менять дуги, подготавливать зубы к лечению. А так, в теории, в принципе, все возможно. То есть и в 33 года, даже если сильная скученность есть, то есть любую проблему, фактически любую проблему мы можем решить. Либо было желание. Алексей Юрьевич, спасибо вам большое за столь содержательный разговор, беседу и ответы на вопросы наших телезрителей. Күндікірәшілер бет, манан бігеге бүйінгі бері бет түміктінер, бігенгі тара білге бел бүкітер мақтына бет, сарсын чөппер күн әйге бері джекергіңе аналлақ тағары татақсыға, сардана он Александр Лукеннар, сүрдәғ туара олыс керіксінері біләне болықтақтар демет әріне бет. Әтінге болың, келер беріге көрсек қайдері. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні. Олық қорыты көрюілер, интересті. Сылас, істің сығынна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдөр еқпет. Бегеннен бірге олың. Долғы ек үйтәбет дұғаттыр.